إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه ومن تبعه بإحسان الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال تبارك وتعالى في محكم تنزيله إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا معاشر المسلمين رحمكم الله Puji dan syukur marilah senantiasa kita panjatkan kepada Allah terutama nikmat iman dan Islam, nikmat sehat dan kesempatan. Di siang hari ini kita dapat memenuhi panggilan Allah taala melaksanakan salat Jumat berjamaah. Mudah-mudahan setiap langkah kita di dalam kebaikan menjadi sebab ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Menjadi sebab diangkatnya derajat kita dan menjadi saksi yang terbaik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Al yauma nakhthimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun Salawat dan salam mari kita sampaikan kepada uswah hasanah kita teladan kita yang mulia Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan salawat dan salam kita untuk beliau kelak pada yaumul akhir kita semua mendapatkan syafaatul uzma melalui mimbar khutbah ini Khatib berwasiat untuk diri pribadi dan juga untuk kita semua. Marilah senantiasa kita meningkatkan keimanan kita, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan senantiasa menjalankan perintah Allah, menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meninggalkan larangan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kita hidup dalam keadaan berislam, dan mudah-mudahan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Para ulama membagi amal manusia menjadi dua bagian. Ada amalan yang disebut dengan amalan mutaaddin yang memberikan manfaat dan kemaslahatan bagi orang lain. Yang kedua ada amalan yang disebut dengan amalan qasir. Amalan yang bermanfaat hanya kepada pribadi seseorang. Oleh karenanya Al-Qur'an dan As-Sunnah menitikberatkan bukan hanya pada ibadah pribadi tetapi juga pada ibadah sosial, ibadah yang memberikan nilai-nilai kebaikan dan kemaslahatan bagi orang lain. Bahkan salah satu misi dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan kemaslahatan, memberikan kebermanfaatan yang seluas-luasnya. Disebukan di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda wa fadlul alim ala alabit ka fadlil qamari ala sairil kawakib. Kutaman orang yang diberikan ilmu oleh Allah dengan ya ahli ibadah sama seperti keutamaan bulan purnama dibandingkan dengan bintang-bintang yang lainnya. Di dalam hadis sahih yang lainnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang diriwayatkan oleh sahabat yang mulia Abu Darda radhiyallahu an Beliau bersabda khairun nas anfa'uhum lin nas. Manusia yang paling terbaik, manusia yang paling mulia, ia menghadirkan kebermanfaatan dalam kehidupannya. Di dalam riwayat yang lain juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la in amshi fi hajati akhihi khairul li min an atika fi masjid hadha arba'ina yawman kalau sekiranya aku sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam berjalan dalam rangka memenuhi hajat keperluan daripada saudaraku lebih aku cintai daripada beritikaf di masjidku ini selama 40 hari ma'asyiral muslimin rahimakumullah nilai-nilai kebaikan di dalam Islam Bukan hanya nilai-nilai kebaikan yang kembali kepada individu kita Tapi juga adalah nilai kebaikan Yang memberikan kemaslahatan dan kemanfaatan bagi orang lain Kalau kita bercermin di dalam sirah nabawiyah Atau sirah para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Tidak semua para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Wafat di kota Madinah Atau wafat di kota Mekah Al-Mukarramah Di antara mereka ada yang wafat jauh dari kota Madinah Al Munawwarah dan inilah yang pernah diminta oleh seorang sahabat yang bernama Abu Ayyub Al Ansari radhiyallahu an dalam salah satu doa beliau beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar diwafatkan di tempat yang terjauh dari kota Madinah kota Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka menebarkan nilai-nilai kebaikan menebarkan misi dakwah dan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita semua. Di dalam ayat Al-Qur'an Allah taala firmankan, "Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Tidak ada kalimat yang paling terbaik, tidak ada ucapan yang paling terbaik kecuali mengajak manusia kepada jalan Allah Subhanahu wa taala dan ia beramal saleh serta mengatakan wa ini minal muslimin aku termasuk orang yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadir Islam di dalam kehidupan manusia memberikan dampak sosial yang luar biasa, memberikan perubahan nilai-nilai kebaikan dalam kehidupan manusia. Universal Islam ini menjadi salah satu kekhususan Islam daripada syariat-syariat yang lainnya. Oleh karenanya di dalam banyak ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala tidak menyeru hanya ya ayyuhalladzina amanu tapi seruan Al-Qur'an juga adalah ya ayyuhan nas seperti yang Allah taala firmankan di dalam Al-Qur'an ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum wahai sekalian manusia kami menjadikan kalian dari jenis laki-laki dan perempuan Menjadikan kalian berbangsa-bangsa dan bersuku-suku Dan sesungguhnya tujuan itu semualah li ta'arafu Agar kalian saling mengenal satu di antara kalian Inna akramakum indallahi atqakum Sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah Ta'ala Alah orang yang paling bertakwa kepada Allah Ta'ala Ma'asyiral muslimin rahimakumullah Para ulama as-salafus salih menjelaskan di antara amalan-amalan yang memberikan manfaat dan kemaslahatan bagi orang lain adalah yang pertama ad-da'watu ila Allah taala. Orang-orang yang menjalankan tugas dakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala baik dalam dakwah secara umum ataupun dakwah secara spesial atau secara spesifik. Masing-masing kita memiliki kewajiban berdakwah. Berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Minimal adalah kepada keluarga yang kita miliki. Minimal pada orang-orang yang kita cintai. Menjadi kewajiban kita untuk menegakkan dakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan di dalam Al Quran. Ya ayuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kalian dan juga keluarga kalian dari siksa api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Sahabat yang mulia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu mengatakan yang disebut dengan ayat Qu anfusakum wa ahlikum nara alimu auladakum wa ahlakum al adab al ajarkanlah kepada keluarga kalian ajarkanlah kepada anak-anak kita semua tentang adab-adab Islam yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ini menjadi sebuah kontribusi yang besar di dalam peradaban Islam menjadi sebuah nilai kebaikan yang besar di jalan Allah Subhanahu wa taala karena orang berfikir bukan hanya untuk dirinya tapi memberikan kemaslahatan dan kebaikan kepada orang lain. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antara amal yang juga muta'addin memberikan manfaat bagi orang lain adalah meringankan beban bagi saudara-saudara kita yang diberikan ujian berupa musibah. Di dalam hadis sahih yang diriwayatkan oleh sahabat yang mulia Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man nafasa mu'minin qurbatan fid dunya nafasallahu anhu qurbatan min qurbi yaumil qiyamah barang siapa yang melepaskan keringanan saudaranya atau kesulitan saudaranya di dunia ini maka Allah taala akan meringankan kesulitannya kelak dalam kehidupan akhirat oleh karena para ulama as-salaf mengatakan Ahlul ma'rufi dunia, ahlul ma'rufi akhirah. Orang-orang yang menanamkan nilai-nilai kebaikan dalam kehidupan dunia ini akan menjadi orang-orang yang mulia kelak dalam kehidupan akhirat. Bagaimana kita bermuamalah dengan baik di dunia ini, maka begitulah Allah Taala bermuamalah dengan kita semua. Irhamu man fil ardi, yarhamukum man fis sama. Sayangilah penduduk bumi ini, sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nisaya penghuni langit pun juga akan mencintai kalian semua. Oleh karenanya kontribusi kita di dalam kebaikan, sekecil apapun Allah SWT memberikan dengan balasan yang terbaik. Sadaqah, jariah yang kita keluarkan, sekecil apapun dalam rangka membantu meringankan saudara kita, menjadi amal salah yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqtauna wadiyan illa kutibalahum tidaklah mereka menginfakkan sebagian kecil dari harta mereka atau nilai besar dari apa yang mereka infakkan dan tidaklah mereka menyusuri sebuah lembah kecuali Allah taala akan memberikan pahala yang besar terhadap perbuatan mereka oleh karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kita motivasi semua agar senantiasa memberikan kemaslahatan dan kebaikan di dalam kehidupan ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kemudian amalan yang memberikan manfaat atau muta'addin lil ghair untuk orang lain adalah orang-orang yang senantiasa menebarkan kebaikan ilmu yang bermanfaat dalam kehidupan manusia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi salah satu wahyu yang pertama kepada beliau Allah perintah tentang iqra membaca mengarahkan kita semua untuk memiliki ilmu yang bermanfaat dan ketika Allah taala telah memberikan ilmu kepada kita semua maka ada kewajiban kita untuk menebarkan ilmu tersebut agar memberikan manfaat yang seluas-luasnya oleh karenanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis sahih innallaha wa malaikatahu laysalluna ala muallimina an-nasal khaira Sesungguhnya Allah Taala bersalawat dan para malaikat juga bersalawat kepada setiap orang-orang yang mendebarkan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Bahkan Imam Ash-Shafi'i rahimahullahu Taala mengatakan, kalau seorang itu mengajarkan ilmu atau orang belajar satu ilmu, khairun minan nafilati lebih baik daripada salat salat sunnah. Kutaman ilmu begitu dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang yang berilmu diangkat derajatnya oleh Allah dan termasuklah orang-orang yang senantiasa menebarkan ilmu-ilmu yang bermanfaat. Oleh karenanya, salah satu menjadi harapan kita semua, Allah Ta'ala telah memberikan amanah kepada kita berupa kesehatan, berupa rezeki, mudah-mudahan selalu menghadirkan kemaslahatan dan kebaikan seluas-luasnya dalam kehidupan ini. Barakallahu liwalakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهج الى يوم القيامه اما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله اوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز من اتقى وصلوا وسلموا على نبيكم الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وارض الله عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وانجم اصحاب رسول الله وأن معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي فيها معادنا، واجل الحياه زياده لنا في كل خير، واجعل الموت راحه لنا من كل شر. اللهم يا مقلب القلوب، اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك، اللهم انا نسالك رضاك والجنه، ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار بفضلك سبحان ربك رب العزة أما يسفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقيم الصلاه